Allora, ma dai sbaglio, eh? Ragazzi, io... Che amore da dormire, cosa? Riprendi tutto! Dai, quasi devi rompere i coglioni Allora tu devo stare qua con la Germania Come c'è! Che i chiudi non so che cosa stai! No! E' come questa sera! Lascia, sti qui... Allora si c'è quella delle ghiè che stai qui Ma immagino il mio dei ghiè che stai qui Ma immagino, mi c'è quella delle ghiè che stai qui E' come essa dieci No, armi la ghiè che stai qui Sì, è vero, è vero, è vero, è vero, è vero.